Alaikum everyone. This is Shafiqul Islam. I have lesson number 22. Today I'll discuss how to tell your daily life. Tuñí de asé keéngorí tuáñr daily life ore hoibá, keéngorí ore fottí din goró de, ki goró no goró, ín keéngorí ore hoibá, yián de asé Allah ye cíkaiba, yián de asé kúb beci important, onoráre kúb beci faida dibo. Yián hoi zanile de asé mone goró tuñí dinor mazé ki goró, ki no goró, yián hoi zaniba diya, Allah ye zana faile. Tóile, let's go. Aiyó, tóile cúru gorí. Hoile óiban hoile, I get up early in the morning. Añí binná gúmottú uçí. Early mani de asé sóore, in the morning mani binná, get up mani gúmottú uçán. I get up early in the morning, añí binná gúmottú uçí. Then, baade, I go to washroom. Tarfore de asé añí gusolhánat zai. Then, after that, tar baade, I brush my teeth. Tarfore añí añár dat doli. Tooth mani uggúa dat, teeth mani beci gorí dat kintu. I clean myself. Añí añár gara añí saf gorí. Añár gara añí saf gorí mani ki gorí? Yián hoile mani fecaf faihána ziín gorá foré ín gorí, yián ore de asé, I clean myself hén hoibó. Afterwards, tar baade, I perform ablution. Baade añí uzu gorí. Then I come back to my room. Baade de asé añí añár room or mazé firi aiyí. Then I get dressed. Tarfore añí hospor fiñdí. Then, baade, I go to mosque. Añí mosjidor mazé zai. After that, tar baade, I perform salat. Añí perform mani adai gorón. I perform salat. Añí namaz adai gorí. Salah hoó de yián de asé Arobi cóbdo, English or mazé prayer hén hoó. I perform salah in congregation. Añí jomator sáñte namaz adai gorí. And I recite the Holy Quran. Añí kalame pakore telawot gorí. Recite mani telawot gorón, the Holy Quran mani kalame pak. Yiánore oinno dhilla gorí hoite saile, I recite a few verses, verses mani ayat ókkol, a few verses from the Holy Quran. Añí de asé Holy Quran ottú de asé kissú ayat ókkol ki gorí? Telawot gorí. Baade asé, I take breakfast. Baade añí binná nasta gorí. Nastare hoó de breakfast. I go to work. Añí hamot zai. I take a rest in the middle of the work. Añí de asé hamor mazé ekka gorí, ki gorí, zirai. About 20 minutes. 20 minit foijjonto de asé añí hamor mazé zirai. Hamor mazé uggúa maincé zira de ibáre rest goré de eriya. Then, baade, I return to my residence. Tarfore añí zeçé táki héçe firi aiyí. Return mani firi aiyón, residence mani tuñí táko de ekkán zaga bára loiyóre, ze zagar mazé táko, ze room or mazé táko, residence is called. To, I have lunch. Añí duñijjar bát hái at 2 p.m. Mani 2 p.m. mani duñijja 2 baze añí ki gorí? Duñijjar bát hái. Lunch mani duñijjar bát, er mazé have mani asé no. Have mani óilde hái, yiánor mani. Tóile, I play with my friends. Añí añár fúañijja ókkolor fúañti kéli. And I also gossip in the tea shop. Añí de asé ar golfo solfo yó gorí, mani de asé goppi soppi yó mari, hoçé tea shop or mazé. Tea shop mani saár duan, tea mani sa, shop mani duan, tea shop mani saár duan. Gossip, gossip mani de asé gop maronore hoó de. Also mani añí aró, aró ekkán hoiddé yián de asé also. Añí de asé aró saár duanor mazé ki yó gorír? Gop sop ó mari. After that, tar baade, I come back home. I come back home. Yar mazé uggúa to no aibó. Kiyá hoilé home or agottú to no aiyé. To no aiyé de zagar bútore here, there, home, abroad, hínor agottú de asé to no aiyé. Hétolla eçé añí to no aní de. I come back home. Añí de asé room ot firi aiyí. Then, tar baade, sorry, I come back home. Añí de asé górot firi aiyí. Home mani de asé gór. Then, I have a shower. Baade asé añí shower gorí, mani gusól gorí. Zonna loiyóre gusól goríle shower en hoibó, bottú zonna sári diyóre gusól goríle ibáre shower en hoibó. Yar mazé have mani de asé gorónor mani, I have a shower, añí de asé gusól gorí. Zodi tuñí bathtub tathtub homma gusól goródde óite gile, tóile ki hoó foribó? I take a bath, añí gusól gorí, hén hoó foribó. Oinno ze honó gusól gorónore bath hén hoi faribá, shower óile de asé, zonna di óile, I have a shower. Then, I have dinner. Baade de asé añí ratiyar hána hái at 11 p.m. Mani 11 p.m. hoó de de asé ratiya 11 baze añí ratiyar hána hái. Have mani hái, dinner mani de asé ratiyar hánare hoó de. Afterwards, baade, I go to bed. Añí gúm zaito zai. Then I sleep. Baade añí gúm zai. Thus I spend my whole day. Engoríyoré de asé aññí añár fura dinoré haçai. Sára din aññí engoríyoré haçai, hén hoódde. Tóile aññí de asé yággúa fori diyum, onora cúndor gorí de asé mon diyoré fúniba, incállah. I get up early in the morning, then I go to washroom. After that, I brush my teeth and I clean myself. Afterwards, I perform ablution. Then I come back to my room and I get dressed. Then I go to mosque. After that, I perform salah in congregation. Then I recite the Holy Quran, or I recite a few verses from the Holy Quran. I take breakfast. I go to work. I take a rest in the middle of the work about 20 minutes. Then I return to my residence and I have lunch at 2 p.m. I play with my friends and I also gossip in the tea shop. After that, I come home. Then I have a shower or I take a bath. Then I have dinner at 11 p.m. Afterwards, I go to bed. Then I sleep. Thus I spend my whole day. Thank you. Bye bye. Assalamu alaikum.